Уӕ изӕр хорз. Эфиры программӕ Комӕй-коммӕ. Комкоммӕ бастдзинады фӕрцы мах сымахимӕ фӕдзурӕм нӕ республикӕйы хъӕуты цардыл, адӕмы уавӕртӕ дзы цавӕр сты, цӕмӕй тыхсынц, стӕй сӕ зӕрдӕмӕ цы нӕ цӕуы. Аизӕрон равдисдзыстӕм, дзырддаг чи сси, уыцы Фарны хъӕуы цӕрджытимӕ нӕ фембӕлд, цӕмӕй фӕаххосджын кодтой адӕм сӕ сӕргълӕууӕджы ӕмӕ цы зӕгъынмӕ хъавыди администрацийы хицау нӕ эфиры, уый тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Ныр та уал ӕрныхас кӕндзыстӕм Ӕрӕфы районыл. Нӕ камерӕтӕ хӕххон хъӕутӕй ӕрхастам быдырмӕ ӕмӕ бабӕрӕг кодтам Лескен ӕмӕ Толдзгун. Адӕм дзы цы баивиккой ӕмӕ сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, сӕ хицауадмӕ цы фарстытӕ раттиккой ӕмӕ сӕ цавӕр ӕххуыс агурынц. Уыдӕттыл мах ӕрныхас кӕнынмӕ хъавыдыстӕм Лескены ӕмӕ Толдзгуны администрациты сӕргълӕуджытимӕ, фӕлӕ куыд уынут, афтӕмӕй сӕ бандӕттӕ сты афтид. Уымӕн ӕмӕ нӕм не рбацыдысты нӕдӕр сӕхӕдӕг, нӕдӕр сӕ хӕдивджытӕ. Ничи нӕм ӕрбацыди Ӕрӕфы районы администрацийӕ дӕр, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ адӕмы цы фарстатӕ тыхсын кодтой, уыдонӕн дзуапдӕттӕг нӕ разындзӕн. Алы бон дӕр дзурӕм, адӕм ӕмӕ хицауад хъуамӕ ӕмархайд кӕной, бӕрнон адӕймӕгтӕ хъуамӕ зоной, хуымӕтӕг адӕймаджы цы тыхсын кӕны, уый. Фӕлӕ хицауад йӕ адӕмӕй кӕд ӕмбӕхсгӕ кӕны, уӕд цавӕр ивддзинӕдтыл дзурӕм? Нӕ республикӕйы разамынды фӕнды хъӕуты цард фӕхуыздӕр кӕнын, фӕлӕ цы хуызы? Районты ӕмӕ хъӕуты разамонджытӕ адӕмимӕ ӕргомӕй аныхас кӕныны тыххӕй сӕ не студимӕ хъуамӕ сыфцӕй цӕмӕ ласӕм. Уый хонынц ӕргом ахастдзинӕдтӕ республикӕйы цӕрджытимӕ. Абон ма нӕ эфирмӕ фӕдзырдтам Лескенӕй рацӕуӕг адӕймагмӕ дӕр. Уый та не рбацыд, бынӕттон хицауад ын кӕй бауайдзӕф кодтой, ды Лескены нал цӕры, зӕгъгӕ, уый тыххӕй. Йӕ афтӕмӕй нӕ эфир хӕлд ӕрцыди фыццаг хатт. Ӕмӕ абон нӕ ныхас уыдзӕн цыбырдӕр. Фӕлӕ уын уӕддӕр равдисдзыстӕм, цы ӕрмӕджытӕ систам, уыдон се ппӕт дӕр. Кӕсӕм уӕдӕ нӕ фыццаг ӕрмӕгмӕ Лескенӕй. Культурӕйы рӕзтмӕ се вӕрӕн бахӕссыны гӕнӕнтӕ фӕфылдӕр сты Лескены цӕрджытӕн. Хъӕуы сцалцӕг кодтой культурӕйы галуан ӕмӕ сын ныр цӕхӕртӕ калы. Хӕссы Уӕрӕсейы хъӕбатыр Сабайты Альберты ном. Бынӕттон цӕрджытӕ сӕ культурӕйы артдзӕсты сырӕзтмӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Ныр дзы кусынц театралон, адӕмон инструментты, кафджыты, аив дзырды ӕмӕ хъӕдырмӕгимӕ куыстгӕнӕг къордтӕ. Ис дзы хорз библиотекӕ дӕр. Анз нӕбӕл цӕуй, кӕдӕй нӕ сремонт кодтонцӕ, уӕдӕй ма нӕ чинӕн кӕрон нӕййес. Ауӕхӕн дзӕбӕх уавӕрти ке косӕн, уобӕл. Сувӕллӕнттӕ хъӕбӕр берӕ цӕунцӕ. Алли хузи дессӕгтӕ си намонӕн. Хъӕбӕр дессаги хуарз выставкӕмӕ цӕттӕ кӕнӕн. Хидирти ехай ном раттун нӕ фӕндуй библиотекӕн ма устур поэзий бӕрӕгбонмӕ цӕттӕ кӕнӕн августи кӕронмӕ гъӕуама бантӕсанин. Сывӕллӕтты ӕнӕниздзинадӕн хорз у спортивон скъола дзы кӕй ис, уый. Ам сывӕллӕтты ахуыр кӕнынц грекъаг хъӕбысхӕсты, футболы ӕмӕ ӕндӕр спортивон хуызтыл. Ес нӕмӕ хъӕбӕр бичеутӕ. Борьба нӕмӕ хӕттунцӕ 22 человек. Иу хорздзинад та ма уый у, ӕмӕ раздӕры совхозы агъуысты амбулатори кӕй сарӕзтой, уый. Ами есть скорый помощь, стоматологи кабинет, ами нама есть терапевти кабинет, процедурная наша, дневной стационар и кабинет терапевта. Кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй бӕлвырд низтӕй рӕстӕгмӕ гӕсгӕ фӕхъӕрзынц. Сӕрдыгон адӕмы фылдӕр тыхсын кӕнынц сӕ зӕрдӕтӕ ӕмӕ сӕ туджы ӕлхъывдад. Дохтырты ххуысмӕ дзы бонмӕ дӕс адӕймаджы бӕрц бацӕуы. Кусы дзы дӕндӕгты дохтыртӕ дӕр. Къуыри дыууӕ хатты ӕрцӕуы горӕтӕй. Лескены цы ивддзинӕдтӕ ӕрцыди, уыдоны тыххӕй бафӕрсынмӕ бацыдыстӕм Кцойты Лидӕмӕ. Бирӕ азты фӕкуыста ахуыргӕнӕгӕй ӕмӕ хъӕуы нымад адӕймаг у. Пьесӕмӕ скъола, клуб сремонт кодтонцӕ, скъола дӕр сремонт кодтонцӕ. Амбулатори, ну, ди хузӕн, типа больници хузӕн. Есть главврач, косуй къуӕре ӕртхати, понедельник, среда и в пятницу. Е хуарз гъуддаг. Ну, лӕгъуз е мӕнӕ адӕмӕн ӕнхусдзийнади. Пример, мӕнӕ исдзурдтай больницӕмӕ, амбулаторимӕ. Мадӕмӕ руадӕй нӕ еуомӕ уӕн, гъӕуама районный больницӕмӕ бадзурай. Маймӕ е ба ӕрбадзордзӕй, мама уӕддӕр цӕудзӕнцӕ. Хатирӕй мин фӕууӕд. Цалинмӕ силгоймаг больницӕмӕ ласунцӕ, уотмӕ дӕс хатти ниййердзӕнӕй. Это не раз на е. Ӕридонмӕ нӕбал, Дигорамӕ нӕбал, фал прямой ӕррӕстӕрӕбадӕ майдабзӕнцӕ город. Лидӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, цӕрджытӕ сӕ хъӕу бирӕ уарзынц, кӕрӕдзи фарсмӕ цыфӕнды хъуыддаджы дӕр ӕрбалӕууынц. Фӕлӕ кӕд Лескены лыггӕнинаг фарстатӕ бирӕ нӕй, уӕддӕр сты вазыгджын ӕмӕ сыл хъӕуы кусын. Челдыты Зӕринӕ, Хетӕгкаты Константин, Гӕдиаты Мурат, Ирыстон ТВ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, Лескены администрацийы ӕмӕ Ӕрӕфы районы разамынды бафӕрсынмӕ хъавыдыстӕм. Тагъд ӕххуысы службӕйы куыст уӕддӕр афтӕ саразӕн и, цӕмӕй адӕмы бирӕгай рӕстӕг ӕнхъӕлмӕ кӕсын ма хъӕуа. Фӕлӕ кӕй бафӕрсӕм, уый нӕй, уымӕн ӕмӕ районы бӕрнон адӕймӕгтӕ не студимӕ не рбацыдысты. Уыцы фарста не ндавы, ӕвӕццӕгӕн, хъӕуыхицауы дӕр. Иннӕ ахӕм цау. Цалдӕр боны размӕ Лескены ӕрцыди зынгсирвӕзт. Ууыл ӕрмӕг бацӕттӕ кодта нӕ телекомпанийы хабӕртты службӕ дӕр. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, фыдбылыз ӕрцыди ивгъуыд къуырийы кӕрон. Басыгъди Батоты бинонты хӕдзар. Арты уацары фесты бинонты документтӕ, сӕ дзаумӕттӕ ӕмӕ се хца. Хъӕуккӕгтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй дзы зынгсирвӕзтытӕ арӕх ӕрцӕуы. Ӕмӕ сӕ лыггӕнинаг фарстатӕй иу у зынгсирвӕзтытимӕ тохгӕнӕг пост дзы кӕй нӕ кусы, уый. Кӕсӕм уӕдӕ дарддӕр не рмӕгмӕ. Райдӕдта мӕнӕ кӕронӕй. Ма ибӕл дзӕвгарӕ рӕстӕг рацудӕй, цалинмӕ иннӕ хӕдзарӕбӕл, устур хӕдзарӕбӕл бафтудӕй арт. Уӕд ма ибӕл дзӕвгарӕ рӕстӕг рацудӕй. Фал пожарный пост ке нӕййес нӕхемӕ, е уой туххӕй ба алли хатт дӕр мӕнӕ уӕхӕн уавӕр фӕууй алли хатт дӕр. Басодзӕн, уотемӕй ба нӕмӕ ӕрбацӕунцӕ Чиколай машинтӕ. Мах уотӕ нӕ зӕгъӕн, что етӕ лӕгъуз косунцӕ, етӕ сӕ куст нӕ зонунцӕ, уотӕ нӕ зӕгъӕн. Алардӕги Чиколамӕ цӕхӕн фӕндаги? Ма донӕй идзаг машинӕ цӕйбӕрцӕ рӕстӕг гъӕуй ӕрбахъӕртунмӕ Лескеммӕ? Е дӕр бӕрӕг ӕй. Ма уомӕ гӕсгӕ ба архайгӕ дӕр ибӕл уомӕй кӕнӕн, нӕхемӕ гъӕуи куд уа пост, нӕхемӕ. Рӕстӕгӕй бавдиста, цардӕй бавдиста. Еу бон зӕронд лӕг мин дзурдта Чъеути заводин ма загъта, тугъди размӕ дӕр нӕхемӕ отдельный пожарный командӕ адтӕй. Стур тугъди размӕ. Ачи фарстабӕл еу хатт ӕма дууӕ хатти дзурд нӕ цӕуй. Сходтити дӕр ибӕл фӕдздзорӕн хецауади размӕ дӕр ниввӕрӕн ачи фарста. Уой туххӕн ӕма гъӕу устур гъӕуй, ма нӕмӕ ачи пожартӕ ба ахид цӕунцӕ. По программе поддержки местных инициатив цалцӕггонд ӕрцудӕй пожаре пост, пожаре машина нӕмӕ ес, фал цӕмӕй ӕркоса, уой туххӕй ба гъӕуй финансирование. Абон Лескены ӕрӕмбырд сты адӕм ӕмӕ ныхас кодтой хъӕуы зынгхуыссынгӕнӕн пост скусын кӕныны тыххӕй. Администраци цавӕр хатдзӕгтӕ скодта митинджы фӕстӕ ӕмӕ куыд архайдзысты дарддӕр, уый нӕ фӕндыди хъӕуыхицау Тегкаты Артурӕй базонын, фӕлӕ нӕм не рбацыди ӕмӕ нӕ фарстатӕ кӕм раттӕм, уый нӕй. Уӕдӕ нӕ иннӕ рмӕг дӕр у Лескенӕй Тайсауты бинонты тыххӕй бакӕсӕм ӕм. Царды фӕндагыл алчи йӕхи ссарын нӕ базоны. Чидӕр зындзинӕдтӕм цӕрдӕг фӕлӕууы ӕмӕ йӕхиуыл фӕкусы. Чидӕр та йӕ райгуырдӕй фӕстӕмӕ фыдӕбон йеддӕмӕ ницы фены. Тайсауты Эльвирӕйы схъомыл кодта йӕ нана. Кӕд йӕхӕдӕг мады ӕмӕ фыды рӕвдыд нӕ базыдта, уӕд уыцы амондӕй фӕхайджын сты йӕ цыппар сывӕллоны. Фӕлӕ бинонтӕ цӕрынц тынг къуындӕг уавӕрты. Царды дӕн квартире ма дӕн на материнский капиталӕй райстам начи хӕдзары, фал ма нӕ гъӕуй 70 тысяч, цӕмӕй еуми коммунальнитӕбӕл ниууагътонцӕ ихӕс, да мӕнӕ еуми къимӕй ба дӕр кӕнӕни хӕдзарӕ, условиятӕн дӕр тӕссинӕ ес. Бинонтӕ сӕ дзаумӕттӕ, сӕ къустӕ ӕмӕ сӕхи дӕр уыцы иу бынаты фехсынц. Ӕмӕ ма сӕрдыгон адӕймаг бабыхсдзӕн. Фӕлӕ зымӕгон ӕмархайынӕн фидар ӕнӕниздзинад хъӕуы. Хӕдзары хицау Алан кусгӕ нӕ кӕны. Ӕмӕ кусгӕ дӕр куыд? Фӕстаг рӕстӕг зилы йӕ рынчын ӕфсымӕрмӕ. Налог нӕ фӕласта ракуст. Ну, бывает, куы фӕвӕййы куыст вот ракусын. Ванна дӕр нӕй, умывальник дӕр нӕй, нӕй, нету. Кӕрты, кӕрты ӕртӕйӕм кӕрты хӕппӕлтӕ хсынӕн. Хӕдзары ис дыууӕ агъуысты. Иу дзы мад йӕ сывӕллӕттимӕ ӕрбынат кодта, иннӕйы та рынчын нӕлгоймаг Аланимӕ. Бинонтӕм нӕй уазалгӕнӕн. Уазӕлтты ма сӕ хӕринӕгтӕ уынгмӕ рахӕссынц, фӕлӕ сӕ сӕрдыгон цы фӕкӕной ӕмӕ кӕм дарой, уый нӕй. Уӕвгӕ сӕм цас хӕринаг ис. Холодильникы дуар куы байгом кодта, уӕд мад скатай. Адӕм афтӕ куы бамбарой, ӕмӕ нӕм хӕринаг нӕй, ӕмӕ мын мӕ сывӕллӕтты куы байсой, зӕгъгӕ. Мӕнӕ холодильниктӕ нӕмӕ фалӕ нӕййес, уой туххӕн ӕма нӕ косуй, мӕнӕ си ниввӕрӕн дӕр нечи ес. Еу хъурди нӕ ех кӕнуй, ӕнӕ мӕнӕ дон си ӕртӕ цуппар бони ӕма тухӕй ехуй. Иу хорздзинад ма уӕддӕр уый у, ӕмӕ сӕм цӕхӕрадон кӕй ис. Уым бинонтӕ ӕрзайын кӕнынц халсартӕ ӕмӕ дыргътӕ. Сӕ дарӕг сӕ цӕхӕрадон у, ӕмӕ йӕм бӕстон зилынц. Хъӕдындз мӕ систам, дӕлӕ уым картоф, хъӕдур, помидортӕ, иу гыццыл хӕргӕнас, укроп ма уый нӕ дары. Мӕгуырӕн баххуыс кӕн, ӕмӕ удыбӕстӕ сараздзынӕ. Тайсауты бинонтӕ архайынц адӕмы рӕнхъмӕ рацӕуыныл, фӕлӕ ӕнӕххуысӕй сӕ уаргъыл нӕ ахӕсдзысты. Фӕкӕсыны тыххӕй йӕ курдиат Эльвирӕ хъӕуы администрацимӕ, стӕй уӕлдӕр хицауадмӕ дӕр бахаста, фӕлӕ хъуыддаг йӕ бынатӕй нӕма сызмӕлыд. Зын уавӕры адӕм кӕрӕдзийӕн дӕр баххуыс кӕнынц. Тайсаутӕн йӕ къух кӕмӕн куыд амоны, афтӕ куы баххуыс кӕниккой, уӕд уый стыр хорздзинад уаид. Челдыты Зӕринӕ, Хетӕгкаты Константин, Гӕдиаты Мурат, Ирыстон ТВ. Ацы бинонтӕн баххуыс кӕнӕн ис ӕви нӕй? Цавӕрдӕр паддзахадон программӕмӕ сӕ бахӕссӕн и, стӕй Лескены ахӕм фӕкӕсинаг бинонтӕ цал и? Уыцы фарстатӕ дӕр ацы изӕр баззайдзысты ӕнӕдзуаппӕй. Уымӕн ӕмӕ хъӕуы, стӕй районы разамындмӕ не студимӕ ӕрбацӕуын нӕ бафӕндыди. Ныртӕккӕ та бакӕсдзыстӕм не рмӕгмӕ Толдзгунӕй. Уым та нӕ камерӕйы цӕст цы рцахста? Толдзгун, ома тулдзджын, кӕддӕр хъӕдрӕбын ӕрцард Будайты Дзамболат. Фыццаг цӕрӕджы къах фӕбӕззыди ӕмӕ дзы сырӕзт хъӕу. Фарон Толдзгун сбӕрӕг кодта йӕ 100 азы юбилей. Ныртӕккӕ дзы цӕры 500 адӕймагмӕ ӕввахс. Уӕвгӕ, Советон Цӕдис куы фехӕлди, уӕд цард ныссабыр ам дӕр. Хуыздӕр уавӕртӕ агурӕг адӕм горӕтмӕ фӕлыгъдысты. Чи дзы баззад, уыдон та фосы куыст кӕнынц. Зилынц сӕ цӕхӕрадӕттӕм, кусынц бынӕттон скъолайы, рӕвдауӕндоны, дуканийы, клубы. Куыд Ирыстоны фылдӕр хъӕуты, афтӕ. Толдзгуны клубы кӕддӕр къах бакӕнӕн дӕр нӕ уыди. Цӕрджытӕ-иу алы изӕр дӕр киномӕ кӕсынмӕ цыдысты. Арӕзтой дзы концерттӕ, ӕмбырдтӕ. Ныр бӕстыхай базӕронд ӕмӕ хъӕуы разамынд уынаффӕ рахаста сывӕллӕтты аивадмӕ скъолайы кӕй ӕмхиц кӕндзысты, уый тыххӕй. Скъолайы кусӕм мӕнӕ ми 28 учеников, мӕ сывӕллӕттӕ иуылдӕр цӕуынц кружоктӕ нӕм ис. На всех алы кружокыл дӕр хайад исынц алкӕм дӕр. Мы тоже стараемся, цӕмӕй сывӕллӕттӕ исты базоной, хъӕуы мидӕг сывӕллӕттӕн исты уа, сӕ зӕрдӕ истӕмӕй размӕ цӕуа, размӕ тырной, уый тыххӕй архайӕм мах дӕр. Сывӕллӕттӕн нӕ фаг кӕны инструменттӕ ӕмӕ кафджыты формӕ дӕр. Ракурынц сӕ куы кӕмӕй, куы кӕмӕй. Фал нӕмӕ ес фӕсевӕд дӕр, ке гъӕуй клуб еуӕхӕнттӕ дӕр. Изӕрӕй фӕскуст ӕгасӕй косгӕ нӕ кӕнунц, фал си ка косуй, уони ба изӕрӕй фӕффӕндуй бабадун ескӕми, байгъӕлдзӕг кӕнун ма кӕми уӕхӕн рауӕн ба нӕййе. Ардӕмӕ ба фӕсевӕдӕн бунуат нӕййе, уомӕн ӕма тӕрсгӕ кӕнӕн мӕнӕ нӕ инструменттӕн дӕр тӕнка нӕмӕ еуонӕн. Еске сӕ ку бацӕттӕ есте, зӕгъгӕ ма сӕ нӕ фӕууадзӕн айдагъдӕр скъоладзаути уадзӕн ардӕм. Раздӕр-иу хъӕуы адӕм се нӕниздзинад фӕхуыздӕр кӕнынмӕ цыдысты мӕнӕ ацы къуындӕг фатермӕ. Фӕлӕ хъӕуыл хорздзинад ӕрцыд, ног фелсырон пункт дзы аразын райдыдтой, куыстытӕ тагъд фӕуыдзысты. Зӕрдӕ не нӕвӕрунцӕ, что си уодзӕй дууӕ палати дневной стационар, терапевтӕн си уодзӕй кабинет специальный, уодзӕнӕй си кабинет детского врача, фельдшерский кабинет, процедурный кабинет. Есть там даже где-то ванный комната дӕр есть, столовый комната дӕр есть, берӕ комнатитӕ ес, нур куд уодзӕй нӕ уавӕр, ба нӕ зонун. На условитӕ чуалдай фӕцӕнцӕ. Ма фельдшер акушерский, акушерки вообще сократить скодтонцӕ акушерка, фельдшершатӕй уомӕн дӕр полставки скодтонцӕ, санитаркӕн четверть ставки. Нӕ зонун, нур кӕд нӕ ФАПе фӕрстӕ стӕрджамӕ утеми все суджанӕн дӕр ӕнӕ зонун. Фӕлӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фылдӕр мызд кӕм исдзысты, ахӕм бынат куы ссарой, уӕд ӕнӕдызӕрдыгӕй ныууадздзысты сӕ куыст ӕмӕ гӕнӕн ис сӕ хъӕу дӕр. Челдыты Зӕринӕ, Хетӕгкаты Константин, Гӕдиаты Мурат, Ирыстон ТВ. Ӕмӕ та бафӕрсынмӕ хъавыдыстӕм, кӕд фӕзындзӕн Толдзгуны цалцӕггонд клуб ӕмӕ хъӕуы цӕрджытӕ куыд ӕмӕ цӕмӕй цӕрынц, цӕмӕй тыхсынц. Ацы фарстатӕн дзуапп раттын мах бацагуырдтам хъӕуы хицауы, фӕлӕ бынаты нӕ разынди. Кӕд ӕндӕр ран ис, уӕддӕр ацы фарстатӕн ӕнцонӕй дзуапп радтаид администрацийы кусӕг специалист, фӕлӕ Толдзгуны дӕр ахӕм адӕймаг нӕ разынди. Ӕмӕ абон нӕ фарстытӕ ӕрвитӕм афтид бандӕттӕм. Фембӕлдзыстӕм рекламӕйы фӕстӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, сымах кӕсут программӕмӕ Комӕй-коммӕ. Мӕ бон фыццаг хатт мах ӕрныхас кодтам афтид студийы. Не мныхасгӕнджытӕ та уыдысты Афтид бандӕттӕ. Уымӕн нӕм не рбацыдысты Ӕрӕфы районӕй минӕвӕрттӕ. Уымӕй размӕ нӕ программӕ комӕй-коммӕ ныхас кодтам Фарныхъӕуыл. Фӕстӕдӕр, куыд сбӕрӕг и, афтӕмӕй нӕ программӕйы ӕрмӕг хъӕуккӕгты хсӕн сӕвзӕрын кодта ныхмӕлӕуддзинады хъуыдытӕ. Уӕдӕ нӕм эфиры уыди администрацийы сӕргълӕууӕг Галуаты Зауыр. Адӕмӕн фӕхъыг сты хъӕуы хицауы ныхӕстӕ, уынгтӕ сыгъдӕг кӕй не сты, уый тыххӕй. Фарныхъӕуккӕгты бафӕндыди, цӕмӕй сӕ Галуаты Зауыр хатыр ракура. Мах ногӕй ацыдыстӕм Фарныхъӕумӕ ӕмӕ ныхасы бар радтам администрацийы сӕргълӕууӕджы куысты хъӕндзинӕдтӕ чи уыны, уыдонӕн. Фембӕлдыстӕм Галуаты Зауырӕн йӕхиимӕ дӕр. Цы ӕрмӕг нын дзы рауад, уый та уын хӕссӕм уӕрӕхмӕ. Ацы спортивон къорд Фарныхъӕуы ис, фӕлӕ ӕцӕг хъӕбысхӕст бацайдагъ цӕрджыты хсӕн. Хъӕу фӕци дыууӕ дихы. Иутӕ сты администрацийы сӕргълӕууӕджы фарс, иннӕтӕ йӕ ныхмӕ. Галуаты Зауыры куыстӕй разы чи нӕу, уыдоны фӕнды, цӕмӕй йӕ бынат ныууадза. Ноджы ма цӕхӕрыл зынг бафтыдтой Зауыры ныхӕстӕ комкоммӕ эфиры рӕстӕг. Адӕм бадомдтой, хъуамӕ фарныхъӕуккӕгтӕй хатыр ракура. Нӕ хъӕуы ӕрцӕрӕг адӕм афтид дӕргъӕвсгомӕй нӕ уыдысты, уый куыд зӕгъы, афтӕ. Стӕй афтӕ загъта, зӕгъгӕ, дам, нӕ туг сӕмхӕццӕ ис, ӕмӕ кӕд ӕмӕ нӕ фыдӕлтӕ раздӕр хастой афтиддӕр чызджыты дӕргъӕвсгомӕй, уӕд ӕртӕккӕ алы кӕмттӕй райдыдтой хӕссын чындзыты, ӕмӕ уый тыххӕй счъизи стӕм. Эфиры ӕз загътон ӕй уомӕ гӕсгӕ, ӕма нӕм мӕнӕ ӕрфӕстаг авд, ӕхсӕз, авд, аст азы мӕнӕ чи халсӕрттӕ кӕны, иннӕ нӕхи ирон адӕмӕй не сты. Сӕ пъамидортӕ цы баззайут, кӕм тигъмӕ ракалынц, мӕ сӕ фӕстӕ нӕ бафснайынц. Уомӕ гӕсгӕ загътон. Ӕндӕр афтӕ нӕ загътон, ком сызмӕсти, уӕд мӕхӕдӕг дӕр мӕ фыд уыцы комӕй у хӕрӕфыртӕй, йӕхӕдӕг Хъӕнийӕ ралидзгӕ, мӕ мад та Беслӕныхъӕуӕй. Уӕд мӕхи кой дӕр загътон, уӕд сызмӕстыстӕм, зӕгъгӕ. Фӕсивӕд бавнӕлдтой наукӕмӕ дӕр ӕмӕ хатдзӕг скодтой, истори ӕмӕ генетикӕйы цӕстӕнгасӕй сӕ сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕ раст не сты. Генетикон наукӕйы профессорты куы бафӕрсӕм, уый куыд у, зӕгъгӕ, уӕд уыдон зӕгъиккой афтӕ. Тугхӕццӕ кӕныны тыххӕй нӕ фыдӕлтӕ ӕдылытӕ никуы уыдысты ӕмӕ тугхӕццӕ кодтой, цӕмӕй нӕ сӕ кӕстӕртӕ, сӕ хӕдивӕг фӕсивӕд уой хъӕбатыр, тыхджын, зондджын. Гъо, курын сӕ хатыр, кӕд фӕрӕдыдтӕн истӕмӕй, уӕд сӕ хатыр курын, фӕлӕ сымахмӕ цӕмӕ цӕуын, цы зиан се хсӕн куы дӕн. Мӕхимӕ мӕм ӕрбацӕут, мӕхицӕн зӕгъӕд, цӕмӕй фӕрӕдыдтӕн, уый мӕ алкӕмӕн дӕр ӕз комкоммӕ зӕгъдзынӕн. Фарныхъӕуккӕгтӕм ма сӕ сӕргълӕууӕгмӕ ӕндӕр фарстатӕ дӕр ис. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй лыггӕнинаг хъуыддӕгтӕ бирӕ, фӕлӕ сӕ сӕйрагдӕр у зӕххы фарста. Нӕ кӕрӕдзи нал ӕмбары фыццаджыдӕр. Цы фӕсивӕд сты, мӕнӕ кӕстӕрӕй хистӕрмӕ кӕрӕдзиуыл цъыфкалӕнтӕ кӕнӕм, уый хуыздӕр у, аивзӕрдӕр у. Фӕлӕ нӕ ахсджиагдӕр фарстатӕ сты мӕнӕ нӕ быдыртӕ, нӕ зӕххыты. Райсом бон махмӕ скӕс, уый ничи зоны. Фӕлӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ быдыртӕ дӕр, нӕ алы хабар дӕр бӕрӕг уа, ме зоной адӕм кӕй сты ӕмӕ сӕ кӕмӕ хауынц, уыдон уый нӕ фӕнды. Глава республики ахӕм закъон загъта, закъон загъта, можно сказать, в приказном порядке, цыдӕриддӕр зӕххытӕй пассивную, это пастбище, уыдон фӕстӕмӕ адӕмӕн возвернуть кӕнӕд. Ер цавӕр налогӕй обкладываться кӕнынц, куыд кӕнынц, пусть объяснят народу. Хъӕуыхицау нӕм ис, зӕй не мбарын, адӕмӕй тӕрсгӕ кӕны, ӕви цы расай-басай кӕны. Адӕмы хсӕнмӕ рацыма адӕмӕн бамбарын кӕн, цы хабар ис, уый. Адӕмы ныхӕстӕм гӕсгӕ, хъӕуыхицау йӕ бынаты никуы вӕййы. Хъаст кӕнынц, администрацимӕ йӕм куы бацӕуай, уӕд ӕй уым не ссардзынӕ ӕмӕ нӕ фӕрстытӕ кӕмӕ раттӕм, уый нӕй. Ион вӕййы, мӕнӕ телефонӕн мӕ не ссардтай, мӕнӕ нӕ федтай, кӕм дӕн, уый. Кӕдӕй фехъуыстат нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕрӕджы горӕт Дзӕуджыхъӕуы абест кодта ӕмӕ хицауадӕн куыд загъта, кабинетты ма бадут. Хъуамӕ кондиционеры бынмӕ бадон ӕмӕ мӕхи уазал кӕнон, ам та мын адӕм цы кусой, ӕнӕ светӕй бадой. Ӕз никуы зӕй сӕттын, райсомӕй бацӕуын, йӕ фӕссихор, йӕ сихорыл гӕххӕттӕ цы вӕййы, ӕркӕсынц ӕм. Адӕм, ахӕм адӕймаг нӕй хъӕумӕ телефон кӕмӕ нӕй. Ацы хъӕу ис сӕйрагдӕр фарстатӕй иу, мӕнӕ мусоры фарста. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый размӕ дӕр студийы нӕ сӕрдар уыдис ӕмӕ афтӕ дзырдта, мӕнӕ дам дзы дыууӕ мӕй, зӕгъгӕ, фснайдтам, цы нӕ техникӕ дам дзы уыди, зӕгъгӕ. Ӕмӕ куыд уынут, афтӕ дзы, мӕнмӕ гӕсгӕ, ам снайгӕ адӕймаг иунӕг дӕр нӕ уыди. Нӕ фарсмӕ не рбалӕууыди, цӕмӕй мын ацы куыст дӕр бакӕнӕм. Нӕхи фадат та нӕ бон афтӕ нӕу ӕмӕ мӕнӕ цӕмӕй рацӕуӕм ӕмӕ бафснайӕм. Уый цас адӕм хъӕуы, цӕмӕй мӕнӕ ацы мусор бафснайӕм. Техникӕ дзы хъӕуы, алыхуызон машинӕ дзы хъӕуы ӕмӕ уый махӕн нӕ бон куы уаид, мӕнӕ администраци куы фӕкӕсид, уӕд. Уыдонимӕ архайдзыстӕм экологияйы министрад Мамиаты Чермен, уыимӕ мӕнӕ ӕз, мӕ Къостайы хъӕуыхицау ӕз ӕмбал нын уыди ӕмӕ нын ныфсытӕ бавӕрдта ӕмӕ нын уӕззау техникӕ ратдзӕн. Терчы хормӕ кӕмдӕр скъахдзыстӕм стыр дзыхъхъытӕ ӕмӕ сӕ ну, аласӕн цы ласгӕ кӕндзыстӕм, иннӕ та йӕ бынаты йӕ судзгӕ бакӕндзыстӕм, йӕ бангӕндзыстӕм. Дон нӕм нӕй. Фыццаг-иу уыди афтӕмӕй-иу йӕ лӕг зыдта, дон нӕ уыдзӕни ӕмӕ-иу йӕ лӕг рауагъта. Фӕлӕ раст света нет и воды нет. Мӕ бон-изӕрмӕ бинонтӕ баззайынц хормагӕй. Арӕх нӕ вӕййы дон цӕуынӕй уым зӕгъдзынӕн, мӕнӕ ацы подстанцӕйы арӕх арф куыддӕр ӕрнӕры, йӕ тынг тыхджын уарын райдайы, афтӕ дзы тынг зӕронд подстанцӕ у, ай 50 летӕй йыл фылдӕр цӕуы. Ӕмӕ арв гыццылдӕр куы нӕры, уӕд ахуыссы. Мӕ махӕн та нӕ подстанцӕ ардыгӕй цӕуы високовольтный тел. Мӕ уый тыххӕй вӕййы дон. Ӕндӕр дон нӕм махмӕ хсӕвӕй-бонӕй кӕлы, ницы хъуагӕй. Цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, чъизидӕттӕ кӕуылты рацӕуынц, уыцы хӕтӕл хъӕугӕроны ис ӕмӕ дзы сӕвзӕры цъымарадон. Электрон тых куы раттынц ӕмӕ адӕм сӕ кърантытӕ куы байгом кӕнынц, уӕд уыцы чъизи дон хӕтӕлтӕ фӕстӕмӕ сцъирынц ӕмӕ хӕдзӕртты иуцасдӕр фӕкӕлы змӕст дон. Хъуыддаг алыг кӕнӕн ис сӕрмагонд кусӕнгарз балхӕнгӕйӕ. Ам хъӕуы сӕвӕрын клапан ӕрмӕстдӕр. Давлени куы фӕфылдӕр уа, уӕд цӕмӕй сбрасывать кӕна, фӕлӕ сброс дӕр афтӕ нӕ, ӕмӕ труба доны хуылфы, цъыфы хуылфы, фӕлӕ йын искуы отвод куда-нибудь, чтоб винтель клапан уа, винтель уа, хус бынат куыд уа ӕмӕ йӕм бавнал доступ ӕм куыд уа, мыййаг исты уӕд ахӕм хабар. Адӕм ма ӕрнымадтой, донцъирӕн цас электрон тых хардз кӕны ӕмӕ ӕхца куыд фӕстауӕрц кӕнӕн ис, уый дӕр. Фӕлӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ уый тыххӕй хъӕуы сӕ сӕргълӕууӕгимӕ иумӕ ӕрбадын. Уый та сӕ къухы не фты. Уыди дӕм ахӕм ныхас дӕр ӕмӕ мӕнӕ фӕкӕсӕм, зӕгъгӕ. Уыди нӕм администрацийы Беслӕны дӕр ахӕм ныхас ӕмӕ мӕнӕ иумӕ-иу хъуыды кӕнут, кӕрӕдзи ныхмӕ ма цӕут, кӕрӕдзимӕ фӕкӕсут, зӕгъгӕ, загътой ӕмӕ мах фӕсивӕд загътам, цы бон нӕм ӕрбадзура, ис мӕхимӕ дӕр газель, мусор ӕмбырдгӕнынмӕ быдыры уа, кӕмфӕнды куы нӕ уа, ис мӕм мӕ машинӕ, ӕз мӕ машинӕйы рацӕудзынӕн, мӕ дыууӕ къухы сты фӕкӕсдзынӕн ӕм. Фӕлӕ абоны бон нӕ йӕ уынгӕ кӕнӕм, нӕ нӕм дзургӕ кӕны. Карсанаты Разетӕ хъӕуы зӕхх райсынмӕ хъавыди. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, уынаффӕ гӕххӕттыл фыст не рцыди, ӕмӕ ныр бинонтӕн зӕххыл кусыны бар нӕй. Ӕз бацыдтӕн мӕхӕдӕг лично йын загътон, Зауыр, мӕнӕ хъоммӕ хъом зӕхх райстам, ӕмӕ, мадам, пожалуйста, кӕнут. Стӕй уӕд бӕлӕстӕ калмы ме мбал Калтураты чындз куы барвыста, Ӕлбегаты лӕппуйы уӕд ӕй нӕ бауагъта, нал ӕй радта. Стӕй судтӕм йеддӕм ӕрцыди хъуыддаг. Уымӕн дӕр ницӕмӕй зӕгъӕм, зӕххӕн фондз ӕви авд азы арендӕ нӕ бафыстам, районы администрацийӕ договор алыг кодтой цалдӕр азмӕ йын уыди, махмӕ нӕ хаудта. О, ӕндӕр дзы ницы и. Кӕд ӕй хъӕуы, уӕд ӕрбацӕуӕд, ӕз йӕ разӕй ацӕудзынӕн, кӕдӕмфӕнды дӕр ӕмӕ йын ратдзыстӕм, иу гӕбаз искуы ссардзыстӕм. Уымӕй ницы нӕ зӕгъын. Ӕрбахӕссӕт мӕнӕ куыд у закъонмӕ гӕсгӕ йӕ бизнес-план. Хъӕу дыууӕ дихы кӕй фӕци, уый се ппӕт дӕр ӕмбарынц. Ахӕм уавӕр дзы адӕм рагӕй нал хъуыды кӕнынц. Иуы ныхмӕ дӕр дзы нӕ дзурын, иуы сӕрыл дӕр дзы нӕ хӕцын, фӕлӕ адӕймаг бынатмӕ куы бацӕуа, дӕ бынаты куы лӕууай хъӕуыхицауы бынаты дӕр, уӕд хъуамӕ ӕппындӕр ӕфсӕрмы дӕр макӕмӕй кӕнай, тӕрсгӕ дӕр ма кӕнай, фӕлӕ комкоммӕ бацуай ӕмӕ йын афтӕ зӕгъ, мӕнӕ ма дӕлвӕрстӕ бафснай, мӕнӕ ма скъоламӕ бацы кӕртытеттӕ цы хуызӕттӕ вӕййынц, уыдонмӕ дӕр бадзур. Фарныхъӕуы кой ацы бонты чи нӕ ракодта, ӕвӕццӕгӕн нӕ республикӕйы иу ахӕм нал баззад. Интернеты худӕджы нывтӕ цӕстыфӕныкъуылдмӕ апарахат сты. Дӕргъӕвсаг чызджыты ӕмӕ усгурты кой нал ӕмӕ нал сабыр кӕны. Фӕлӕ ацы хъуыддаджы бирӕтӕ иу стыр проблемӕ нӕ федтой. Адӕм дыууӕ дихы кӕй фесты ӕмӕ кӕрӕдзимӕ карды комӕй кӕй акастысты, уымӕ йӕ хъус ничи рдардта. Уый худӕджы нывтӕй ахсджиагдӕр нӕу. Челдыты Зӕлинӕ, Зыхъуаты Жаннӕ, Дедегкаты Сергей, Гӕдиаты Мурат, Ирыстон ТВ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, ацы ныхӕстӕм ӕз ницӕуыл бафтаудзынӕн. Ӕрмӕст ма нӕ программӕйы кӕронбӕттӕны зӕгъдзынӕн, абон комӕй-коммӕ хъуамӕ цыдаид сахаты бӕрц, фӕлӕ эфирмӕ рацыдыстӕм къаппа-къуппагонд программӕимӕ фыццаг хатт. Уымӕн ӕмӕ нӕм не рбацыдысты Ӕрӕфы районы администрацийы минӕвӕрттӕ. Нӕм ӕрбацыдысты Лескен ӕмӕ Толдзгуны администрацийы разамонджытӕ дӕр. Куыд зонӕм, афтӕмӕй та бӕрнон адӕймӕгтӕ хъуамӕ адӕмӕн дзурой ӕмӕ хъусын кӕной, адӕмы цардимӕ баст чи у, уыцы хъусынгӕнинӕгты тыххӕй. Фӕстаг рӕстӕг та, куыд ӕвдисы, афтӕмӕй уыцы хӕстӕ районты рӕстмӕ ӕххӕстгонд нӕ цӕуынц. Программӕ комӕй-коммӕ ацы изӕр ӕхгӕны йӕ эфир. Фембӕлдзыстӕм къуырийы фӕстӕ. Амондджын ут!